Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ifintu ishi mwipekenye apo mwingatemwa abekala cholo kwishiba. Tuleya ku Kapanda kuli by election elyo kabili eh, kuliko na imo ku kuchimba milonga va president Hakainde Hichilema ilo bali mu opposition ine nali kumenepo nabo kukauma banjeba face to face, my brother, I'm against by elections, I'm against by elections, a waste of money, ishindalama ngeshitushita emiti kulafu abalanda, but we are spending it on by elections. Ine kuti natemwa kuti takuli ama by election iyo. Number one, ilo twafa mu 2021 eh, kuma, kuma elections ba UPND party bachitile petition 350 petitions against PF. Ba president baisa ku parliament wabe cha president mwalanga tamwati mwa by election, but party yenu achita petition ama MP almost yonse except for 4, ama councillors 200 and something, ama mayor 20 something, ama council chairman. Ba president mwalikene fya ama by election, mwone ni namba ya by election indalama nshitwala posa ngechalo nili ilali mwalamba fyo kulateka bwino bwino awe nalanda nabo nalanda nabo tapali fya chitikeyo ili system wabomfya nomba system wale bomfya ba UPND corruption wale bomfya ba UPND kuti la bafumya ama advert ama advert tuleingisha abantu ku prisons tuleingisha abantu ku police elyo batuma nomba ama DC na bambi ukuya mukula zembeleka ba kansela abakwete grade 12 muneleka twala kupele nchito ni corruption iyo. Namukatapo ifishinka. Ninkwate fishinka, just wait, we are, we are going to lay them. Efile chitika everywhere ili ndelanda muno mulwingu namusha necho ndelandapo abale umfo kuchilimba DCs, permanent secretaries, deputy permanent secretaries ebale kukuta to go and offer jobs not kwata case kuchavuma. As I'm talking to you now, candidate wesu kuchavuma, MP wa kuchavuma asenda bwangu bwangu eh, omuntu achena apply bamulembele nkalata ya appointment kuti walamukula bomba kuchipatala pakuti eyiminina chila bushiku buteko bulenda pali corruption. Corruption ili komu UPND ili sophisticated. Part of the corruption ma by election ya mulemona shirisha nchito bale chita float bale focus entice ba councillor bonse kuita mu grade 12 no kubapela ati ah ingile nchito pakuti kwa by election. What is happening for their own party interest, for their own interest tabasaka meneta muli miti mufipatala tabasaka meneta misebota kuli kwisangano bale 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 chita cause by election. If you look at the cost of these by elections ngayali panga kutsali pay misebo noku nokubike imiti mufipatala so ama by election kukapanda chimwe chine bale chita corrupt uwaliko tebo fine muloleshe konsyoko konsyoko ma councillor mwipushe lelo mwebekala chalo kuti ayama by election yafuma kwi mulesanga mumushi muli ba grade 12 abashini ba councillor yo tabale bapele nchito abakapokola tabale bengisha ku prisons bale konka councillor ukwete nchito ni corruption yabipisha sana. So ba UPND, stop this corruption. That money that you are governing ni ndalama sha chalo, don't use it ukamukula ona ulendalama kuma by election, instead mule shitemiti mupatala, and they are doing it every day. Permanent secretaries, DCs, wherever you are, we are watching you. You have evidence ngefe mwalandile finshi mule chitapo pakobati the if in case there are these activities. We are gathering evidence. We are gathering evidence. Wane eh, imira ndunga ile chitika yapo pene mpola pam, we want to gather enough evidence to come and expose. Balabala chita approach aba iche. Bale bacha record bamo bamo. Munenife bachalanda. We are going to bring this uh, this evidence forth. You know, as far as good governance is concerned, muchalo cha Zambia, from you as uh, leader of the opposition in parliament and other residents, Fintu nshi mulenekela ifyakuba ati if you opposition na ruling had to put heads together, fintu kuti fyaya pa ntanshi? Yes, abanensu bengalakwata kumfwa. You know the way governance is. It doesn't mean that lilya mwaba mu ruling party then imwe mukwete ama solution completely. You must also rely on ba opposition ukumfwa ifyo balelanda to make you govern better. Ba Mwanawasa balilandile abati ninsanga formula yakutekelamo icalo. Ngumfwa fye filelanda Sata. Nga naumfwa filekomailapo Sata papene nga nawamyapo ninshi naishiba ati nabomba. He found a way of working with the opposition. Pantu apali apa, apakomaila nondo epali ubulema. Nga mwaumfwa tulelanda pa muti, ba UPND kale twaamba problem ya muti na, na bantu bafwile bambi nga tabafwile nga cakutila elyo twambile ukulanda ukuti mupatala tamuli umuti nga balyumfwile. Bena baleti awe ni ba, nimwe ba, ni abo mulelandapo ama health workers no PF, they are frustrating government effort. Nomba mwe bantu mwe mwatila ama health workers besu ni ba PF, they are frustrating government effort. Mwaingisha 11,000 workers abanyu mwabengisha ba UP, aba UPND, quote unquote, nabo bene cilesangwa sicuma umuti takuli ninshi nabo bene balefisa umuti. Okay, so ba minister bambo kulatalika baletalika ba MP casukile nomba cacilamo ba speaker bati awe question yacilamo ya muti kanshi kampange committee ipite mu fipatala. Committee bapanga ba speaker ndebatasha pakalamba baneli muti pali ico bacitile icakuti icacilamo pantu MP munensu umo Chinga Miyutu MP wa ku Kalabo aishile alila aponye filamba mu parliament umukalamba wakwe amufwilile mu minwe umulandu wa kuti ku cipatala takwali insulin. Aletamba uletamba umutemwika munonko alefwa niwe MP munonko alefwa pantu takuli insulin. Aishile mu parliament no kulila ukuti imwe ba minister lekeni ubufi. Uyo ni MP wa UPND te wa PF iyo. Ine munyinane afwile umulandu wa kuti takwali insulin. Ba speaker bati awe cacilamo kanshi cakuti na bantu balefwa pali insulin. Kanshi elo bambile ukulapitamo. Elo bambile ukulapitamo nomba ukwisasanga mu fipatala 177 fishinka fyeka fyeka. Ifipatala fya muno mushi ama drugs imiti shifwile ukuba pali 80% shali pali 23%. Elo ama essential drugs yali aya bantu ababomfya sana completely takuleba iyo. Kale balelemba ama prescription. Nomba balileka no kulemba ama prescription ati pantu imbala yalanga abantu. So kanshi abantu tabakwete no mwakutwala ifintu iyo. So your question yenu bane bengalaumfwa yali twambi ifyo kulanda pa mutima April wangu wangu bali kwankwanya no kubombelapo. Nomba umulandu wa kuti nga baumfwa ifintu ku opposition kuti abalesusha. Ifwe moneni ifipatala ifyo tulelandapo imiti umushili mu fipatala fishikwete muti fintu twakulile nga ba PF. Ninshi twakulile ifipatala ifi ukuti abantu bonse baleundapwa. Kuti napishapo umufulo lelo ati mwiba umuti mu cipatala abantu baleifwila fye pakuti bakafumyepo ubuteko. Awe nomba abantu nga balefwa bantu nshi nkesa teka. Okay. Bantu nshi nkesa teka nevo. CDF decentralized bureaucracy yali too much. Provincial local government officer kwamba kuchita approve ama projects machipokela shana za northern province. Ni pano tuli mulekonka ama debate twabebele elo bache introduce CDF ifi balelanda nomba ifi twabebele pa face ifi balekana twalebe bati bane kuli bureaucracy, can you reduce the bureaucracy? But no, this is okay. Fyafine balekana ifi balechita nomba lelo kutasha ukuti finally mwaumfwa no, mwaumfwa ubutekeshe bwabo. Number one thing, CDF yalikwata law, CDF Act. Muna mu CDF Act yalanda ukuti ama WDC, Ward Development Committee, ni committee eyo abantu baisalila abene beka ukuti ilesala efo ilefo okubomba. WDC ekwete amaka ya kulanda oti tulefwa isukulu apa, tulefwa motoka apa nefyashala. Abene beka ba community basalapo ukuti bakwate echipatala nangu bakwate motoka nefyashala. Muleumvikishapo? Mulekutika? Ndipo mulekutika. Mulekutika? Mulekutikisha. So WDC, a smallest unit ya mu CDF value chain. Bali abantu bafile okuisalila pantu kale fyalechitika nivi. Ine nga MP naisa kuno kulubansenshi, napita napita na ke sukulu apa, palefwa ke chipatala. Nomba abantu ko mwabe pusha baleta awe ifo ba MP eba ishile sale ife tefu twalefwaya. Mwamona kwaleba misalignment. I hope you are getting me. So now apa tuli nomba ba WDC baleka no kukwata ama meeting, but mwasanga ba ministry ku Lusaka bamishita Land Cruiser ati ya monitoring. Bushe ni ba WDC basali Land Cruiser? Ba WDC tabalandile pama motoka ya bakapokola. Local government na ishita prescribed kushita ku motoka ya bakapokola ya 1 million, kupangila kone mfumu palace ya 1 million. Namba mumone. Are you against it? No. I want to explain the principle. Pantu ine nshibomba mufuntunguyo mfwayo imilimo ile bombe yawo loloke yatambalala. Ine kumpolokoso nakwata fye bakanabesa bamo mulubanse shimuli bakanabesa bamo batatu teofine. Can you see where the problem comes in? What is approved is 1 million. Mwabomfya po 1 million. So taulo chewe alafyengwa pantu enafwile ni bani akapela po palace pali batatu abo. Ine wakumpolokoso nsikwete obwafi kuli nawakwete bashamfumu 5 munchende shimo. Okay, so elo mulepanga ama decision nga government, you have to think through. Nomba you know where the problem is? Ubwafya ni ubu: government na ibutuke nchito yaiko, inchito ya kushita ambulance, inchito ya central government ya CDF yo, inchito ya kushita motoka bakapokola ni inchito ya government, central government, not CDF yo. Nokulile imfumu ing'anda pantu ba central government nge balekula amapalasi ngefe twayambile nga nabakula amapalasi yatatu muno mu lubansenshi, elo bakula imo kumporokoso. Okay, CDF yaba same teba fine mulenguvwikisha mumone ku Chawama ku Lusaka ni constituency babashitira Land Cruiser project monitoring. Ma project shibalachita monitor Land Cruiser nga bashitire fye abene ututuma kamotoka fya kanono indalama ishashasha bomba kuli fimbi. It can't be one size fits all. Echo baletina bena twabebetwa decentralization. CDF cannot be centralization, but CDF can be part of the wider policy of decentralization. Okay, so when you're decentralizing from a wider sense, ama responsibility balebika mu CDF, some of them are supposed to be done by DDCC, supervised by the DC and the structured at district level. So if mulemona ni takataka pantu twalebeba twa decentralization, read the policy on decentralization, understand the policy on decentralization, so that resources, functions and matching resources are taken to the lower level. Palapa Council, UPND government must read the constitution to understand local government. Nga understand local government, some of those things they can be funding the local authority directly to implement, not necessarily through CDF. Because ngafyaisa ku CDF is governed by the CDF Act. Ngafyaisa ku CDF abafuire okusala ifya kubomfya endalama ni ba WDC, not ba minister. Mukulekelesha, now we are among the aspiring candidates kutungilira echipani cha Patriotic Front, and ama elections yali kuntanshi ya presidential, let me say the leader pali chipani cha PF. How do you rate the competition? Well, the campaigns haven't started. Ama campaign talayamba. When the campaigns start, to go around and check how we are faring, but I'm a fairly good candidate in this case. I'm a fairly good candidate, and I think that the party members from the PF will give me the support. Pantu, I am there to represent them and represent the people of Zambia, as I have always done. Nshale kapo, iyo nambo kusa represent abena Zambia. Nilo twalusa ma election nshale kapo. So kanshi nshiputukisha butungulushi bwandiyo wakwati lelo ndi mwifungu mailo ndi pamulu ni continuous representation na palapene pakabile ndengilapo pantu ndwila abantu inchito naingila ene kulwila abena Zambia, especially abalanda. What should young people learn from Brian Mundubile? Well, young people should learn one, discipline. In whatever you do, you must be disciplined. Two, you must be kind to people. Pantu ichalofo chava, when you are kind to people, usungo munankwete ishibikwa lero fine lelo nganafi kuwamina uyambo kulatuka abantu bonse malolo fika bipa na wakabwekesha mwensele nombanga chakuti uli disciplined and you are kind to people enokulasakama amafya ya bantu na iwe lokaba mu mafya bakakwibukisha. So kanshi sungeni ubwaice bwenu bane. One, work very hard. Icalo ici tacakwata ama limits iyo. Tapali wafyalwa umupina, tapali wafyalwa umukankala. Fimo fintu tuisangamo fye lelo umuntu uli onse nga waposa amano ku sukulu, waposa amano ku mafunde, ku ntambi, ulekonka life nge fyo ifwiye ukuba, Lesa alalambula. Kanshi mukwai efyo ningebako abana abanono. Twatotela mukwai pakashita mwacikwata kwisa pali ino program. Natotela sana bane kali mwe bekala chalo, natotela sana pali kano kashita. Tulekonkanyapo kulamilandilako mwe bafyashi besu, mwikonkanyapo kulalila namukwata fwe bana filya fine nga pali kamo watumwa amafoni nangu ka message nge ifi mwatumine pa misebo, ifi mwatumine pa miti na civil servant mwe balecula mwe bakuti mulandu fye wakanapanga na mulandu nangu umo balemitamfya amachito, balemichita ama transfer, natwimininako tulemilandilako. Twatotela mukwai kanshi twacalanda na ba Honorable Brian Mundubile ni ba leader of opposition mu parliament, kabili pakashita kamo kene ni ba area member of parliament kulya ku Mporokoso constituency, kabili fyonse ifyo mwafuma mukumfwa ni program wabacilipile abena ba Honorable Brian Mundubile nebo Joseph Mwapa Chimininako. Lesa mpale, bye bye. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.